This is a reason isibambelele bazalwane. Never fail. Simdumise ngaleyo nto nje uthi simila ngoba yena akakaze ahluleka makuza kithi uyahluleka ukuhluleka concerning impilo yethu he has never failed. In fact, when he set up waqala ngokuthi asifele nje to show us ukuthi he means business ngempilo yethu. So singamdumisa simdumisele lokho nje ukuthi he never fails. He never fails. Open your mouth umbonge ukuthi nasentambama ngiyabonga ukuthi you have never failed kuze kube la. Concerning impilo yami awukakaze wahluleka. Awukakaze ukuhluleka ke manje ngila. Open your mouth and just thank him. Baba siyabonga. Sibonga ukuthi makuza kithi you have committed ngokuphila kwakho. Waqinisa ngokuvuka kwakho. Baba siyabonga. Nasentambama uNkulunkulu wethu silethe udumo nezibongo. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi ukusithanda kungaka. Siyabonga uNkulunkulu ukusinaka kungaka. Siyabonga uNkulunkulu ukuthembeka kungaka. Awuhluleki Nkosi. Makuza ngempilo yethu awuhluleki. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Silethe ibongo Nkosi entambama. Silethe udumo uNkulunkulu lukufanele. Silethe ibongo kuwe sikufanele. Shakabayanda labasikeya. Siyabonga uNkulunkulu. We join ingelosi zona idumisayo ubusuku nemini. Zibeka phansi imqhele yazo. They cry out holy. They cry out holy. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu. We honor you. Sibongeleke uNkulunkulu wethu. Sibonga ukuthi uyasithwala. Uthwala thina. Uthwale nezinto phezu kwethu. Awuhluleki uNkulunkulu. Lapho kuhluleka khona abantu. Ethi izwi lakho nabangani bami abaphenduli. Nomndeni wethu siyasishiya ngelinye ilanga. Kepha siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu you stick closer than a brother. You are a friend who sticks closer than a brother. Thank you. Siyabonga ukuba noNkulunkulu onguwe. Siyabonga ukuba nobaba onguwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu. Ukhathala basikele. Mandali kabayanta. Riba basiketele bekesana. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Nkosi.
Allow me bazalwane to sisame ngenyawo to welcome umkhonzi kaNkuluNkulu ozosikhonza ntambama. Samukele incikazi kaNkuluNkulu khonjwa amazulu namhlanje kuzokhonza ibandla kwi-express service. May our hearts be stirred up that when the seed of the word of God falls even this day, ithole inhliziyo yethu ifanele. With a joyful heart and a loud noise, can you help me welcome the elder of the church, evangelist Noma Sister Sivela? Can we just nezandla enkulu senze umsindo ongcwele, senze umsindo ongcwele. Our hearts be expectant. Sizoza ukuthi uNkulunkulu usihlelele namhlanje egameni lethu. Singenza kangcono kodwa can you welcome incekukazi Nkosi. Of the church, siyanibingelela egameni lenkosi, bingelela nebandla ngokubanzi. Hallelujah. Ndizophizwa lenkosi bazalwane. Jesus. Ngokuncedwa inkosi uthi umhlabelele siuhlabelelayo ngokuphila kum. Manxeba akhe aliyeza kum. Nengalonto namhlanje ntambama ukuthi ndithembele umanxeba. Aliyeza yaqinisa endleleni. Hallelujah. Kafutshane nje sofumana izwi lenkosi encwadini kaMarko chapter number 4 sifunda ku verse number 30. Ifundeka kanje ngombhalo enduphetheyo ithi the parable of the mustard seed. Jesus said, "How can I describe the kingdom of God? What story should I use to illustrate it? It is like a mustard seed planted in the ground. It is the smallest of all seeds, but it becomes the largest of all garden plants. It grows long branches and the birds can make nest in its shade."
verse number 30, wabuye wathi ngabe umbuso kaNkulunkulu siyakufanisa nani na? Mzekeliso muni esingawuchaza ngawo na? Singawufanisa nenhlavu yesinaphu ethi incane kunazo zonke izimbewu ezisemhlabeni, kodwa kuthi lapho isihlwanyelwe ikhule ibe nkulu kunakho konke okumilayo, ibe namagatsha amakhulu, izinyoni zezulu zakhe izidleke emthunzini wayo. Liphilile izwi lakho Nkosi, maliphile naphakathi kwethu, malivele ngamandla, malenze umsebenzi, malitshintshe ingqondo yethu, lisinqobele konke, suse konke, kodwa kuvele lona lodwa egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you Lord. Once again ndiyabulela mfundisi ngelithuba eli-challengeayo kangaka. Hallelujah. Ithuba elingafiseki. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa le mini ide yafika. Amen. Njengoba ngilapha Mrs. B, I am in the diyajajwa. Diyajajwa. So I'm here to stand for the kingdom of God. I'm here Hallelujah. to deliver the heart of God. Ngizomela umbuso Hallelujah. kaNkulunkulu. I've got 5 messages and it's preparile. Nginemleze emhlane ngihlelile. Zolo mfundisi entshonisa endivusa so zi5 ikhona endiyiprepare na after service. Hallelujah. Kodwa Amen. kuncedwa ngeNkosi sizothetha lokhu iNkosi ebibekele ukuthi sikuthethe namhlanje. Hallelujah. Jesus. Sikwisihloko esithi Kingdom Living the Parable of Jesus. Sekusihloko sithi ukuphila ngokombuso imfanekiso kaJesu. So isihloko bazalwane xa sisaqala siyavama ukubhida. Ha timanisa simula enalotlhophisa tlhogonyana. Ube ngathi nje inhloko yakho iyagijigijima. Ebe nkare tlhogo ya opa emathela kwana le kwana. Asikazinzi kahle isifundiso. Ayisokenele hantle thuto. Hallelujah. Jesus. So uNkulunkulu usivezela ukuthi indawo esifunda kuyo okanye isihloko esikuso Modimo re tlhaisetsa timaneleng ho yona. ukuthi uNkulunkulu okanye Yesu Kristu wenza imizekeliso Kriste Yesu wenza the examples. xa efundisayo. Ha thuta ka tsela. Bayabuza abafundi bakho ukuthi why Jesus usebenzisa imizekeliso. Bamutisha ke ka ho ngopua ka paletjena. Uyaphendula uYesu Kristu uthi kungenxa yoba aba banenhliziyo eziqinileyo vele kungabikho abakutholayo. Gore ke ka lebaka la gore ba pelo tse thata ba seka be ba fumana selo. Uthi aba abanhliziyo zivulekileyo bafumana okukhulu. Ba pelo tse lakatsang ba amogelo. So ngamanye amagama ukuhlala kwethu isifundiso kuya ngokuthi inhliziyo yethu siyivule kangakanani. Go amela thuto iya ka gore pelo ya rena re butse ha ka ka. Sikulungele na ukwamkela ilizwi Re likaThixo. loketswe amogela lentswe la If you are morena. not ready to receive, Uma singalungela ukwamukela. uthe umfundisi ekuseni uNkulunkulu wayiqinisa inhliziyo kaFaro. Moruti o ile a tisa pelo ya So Faro. if you are not going to receive, O mongwe a e kwamukela. uNkulunkulu uzoqinisa vele. Modimo o tla thatafatsa. Hallelujah. Hallelujah. But kule indawo esifunda kuyo Mo re badileng gona. uJesu Kristu ukhuluma nabafundi bakhe. Kriste Jesu o bua le barutiwa ba Uthi hae. singawufanisa nantoni na umbuso O kaNkulunkulu. re mmuso wa modimo o ka tshwantshwa le eng na? Uthi ukuze uchazeke kakuhle Gore o okanye tlhaloswe uzwakale. gabotse, o tlhalosege. Uthi singawufanisa nembewu ye-mustard seed. A re ka e tshwantsha le peo ya mustard. So uthi imbewu ye-mustard seed encinane yakuba ifakwe emhlabathini. A re peo e nyane e ka ba kentswe mobung. Uthi kodwa xa ivela okanye xa ikhula iba nempande, O re ha e gola e ba di le roots, ibe nama-branches, e be le di-branches. kuvele nama-leaves Go amakhulu, tlhae le di-leaves tse kube golo, nesihlahla e esikhulu. be motlhare yo So mogolo. lilizwi likaNkulunkulu. Lentswe la modimo. But uNkulunkulu la usinikeza umzekeliso with
the kingdom of God. Empa mane o re tlhaisetsa example ka mmuso wa Modimo. Kodwa uthi ifana nenhlavu yembewu yemustard. Empa o re tshwana le peo ya mustard. Why into enkulu uyisekelisa okanye imvela yayo uyibonakalisa ukuthi inje kahle kahle umbuso wezulu. Kungaho gore ntho e kgolo e tlhaisa gore mmuso wa Uthi lehodimo uYesu o teng. Kristu umbuso kaNkulunkulu Yese o re mmuso wa Modimo ndingawufanekisa nenhlavu ke ka o tshwantsha le peo ye-mustard seed ye mustard ephansi komhlaba. e leng tlasa mobu. Hallelujah. What if andiyibonanga le Ha nhlavu? ke sa bona peo eo Ngoba uthi seyiphansi komhlaba. abantu re sentse Uthi tlasa mobu ifana nenhlamvu ye-mustard e seed re tshwantsha le peo ya mustard ephansi e komhlaba leng tlasa mobu ethi xa ikhula re ge ga e gola iveza ama-branches, tlhaise di-branches kube namagatsha, kube le di-leaves kube nama-leaves. go be le di-leaves Intshaka zikwazi ukokha isidleke. e kgone ho dulela ka mo tlasa So yona. kahle kahle uNkulunkulu uchaza ukuthi Modimo o tlhalosa gore umbuso kaNkulunkulu mmuso wa Modimo sawubona ngokuthi samkele re izwi, tlo bona ka ho amogela izwi elibonakala lilincinane lentswe le bona ka re ke le kodwa lenyane. lidlala izinto ezinkulu. Ebe ntho tse kgolo tse Ngizothe tlhaelang ntambama ke tlo re bosiu izinto ezinkulu ntho tse kgolo sivele ezintweni di tla ho ntho tse ezingabonakaliyo, tse nyane sivele ezintweni di tla ho ntho ezincinane. tse nyane. So unjalo umbuso O kaNkulunkulu jwalo mbuso wa uthi Modimo ufanisa o re ke go tshwantsha le nembewu peo yemastadi. ya mustard. Hallelujah. Hallelujah. So mawubheka la Awushaba ukuthi bona. uYesu Kristu uchaza kanjani Gore umbuso Kriste Jesu kaNkulunkulu. o tlhaisa ya mbuso wa You Modimo. can see ukuthi uNkulunkulu is the one who is behind building the kingdom of O God. ya bona gore ke Modimo a morago wa go aga mmuso He wa is the one responsible to the seed eplantiwe Yena to the emetseng ground. peo e jadilweng So mobung. ngamanye Ka amagama mantswe a wethu mang, Yesu Kristu ha re Kriste Yesu tufanisa nembewu efakwe phansi ke o tshwantsha komhlaba. le peo e kentseng tlhatsa Uyazi mobu. ukuthi I am the one Wa tseba ke yena ka who is sebele building ya the agang kingdom of God. mmuso wa I am the Modimo. one Ke yena who guides the mustard seed. o emelang I peo. give instruction Ke e fa behind the matsela soil. mo morago wa yona. Jesus Christ is the one Jesu ke yena owakha umbuso ya kaNkulunkulu. aga mmuso wa So namhlanje Modimo. sichaza into yoba Ka jeno re tlhalosa gore umbuso kaNkulunkulu mmuso wa Modimo kahle kahle uqale ngento encane. botsebotse o simolotse ka ntho e Kubuye kwaba nyane. yinto engathi yaphela. Ebile nkare ntho o Kwathi fela uNkulunkulu wayinikeza ichansi empa yokuthi Modimo ikhule. a e fa monyetla re gole. Injalo izwi E likaNkulunkulu jwalo lentswe la morena asilamkele. a re amogele Uthi Johane, o re I am Johane the real vine. ke mvini Uthi wonke amagatsha di-branches athela tsohle isiqhamo a tshelang di-fruits ndiyawasiza athela ya isiqhamo. wa thusa tshela ka So bontši ngamanye amagama leli izwi ka eli mantswe a mang lentswe umuntu lena lo ophilayo oyo ya ophila phelang amkele a izwi amogelang lentswe athi uJohane a re Johane uma imbewu ha peo ithe yahlala yayodwa e re ya dula e le noši yangatshona phansi ya komhlaba. sa kenye tlasa Ihlala mobu yodwa. e dula e le noši. Hallelujah. Halleluja. Namhlanje sizoveza ukuthi Ka jeno re tlhahisa gore amandla evangeli matla le okanye vangeli amandla ezwi o matla le izwi nswe ukuze likhule kuthi gore le gole ho kudinga rona ukuthi siligcine o ngezwi. tlhoka gore boloke Izwi ukuze lentswe livele libe nembewu, gore le tlhae le be le livele peo lithele isithelo, le tshele di-fruits siligcina ngezwi. re boloka ka lentswe Izwi ligcinwa ngezwi, lentswe le bolokwa ka izwi lentswe ligcinwa ngokholo, lentswe le boloka ka izwi tumelo silamkele re le ngothando amogela ka bese lerato siyaphila bese re ya le sihambe boloka nalo. re tsamaye le lona Hallelujah. halleluja Izwi lilodwa bazalwane lentswe fela phuthego linamandla okwenza umsebenzi, le na le maatla o tsa mošomo liyasigcina. ya re boloka Izwi likaThixo bazalwane lentswe la kreste bazalwane likwazi ukusimisa le endleleni. kgona gore emisa tseleng Izwi likwazi ukusithwala. lentswe le kgona go Kwathi rwala into eyenza ukuthi izwi ntho e libe etsang lentswe le be namandla le maatla okanye imbewu ore peo esiyamkele e re amogetseng ibe namandla phezu e kwempilo. be le maatla hodima bophelo Kungokuba siphinde
siyinakekele ke ngezwi ka o re itlhokomela ka ngoba lentswe xa lilodwa ga le le noši alikwazi ukuphila ga le kgone ho phela alikwazi ukuthela ga le isithelo kgone ho kodwa tshela livela lihlale linjalo le itulela le le jalo asigcini mhla sasilitsho a re tsatsi le pholositsweng kodwa siyaqhubeka sizondle re ngezwi tswela pele re ukuze ipata ka izwi lentswe gore lentswe lanjengamandla empilweni kgone zethu ho tlala ka libuse matla lebuse egameni ka lenkosi lebitso la morena silufanisa nantoni ka e tshwantsha ulawulo le lukathixo mmuso wa modimo uthi uyesu kristu o re Kriste silufanisa Yesu nembewu re tshwantsha le peo imbewu bazalwane peo phuthego yinto encinci ke ntho e nyane futhi xa iyodwa ihleli ayinavelu ha e tuletse yona ha ina busula ba umfundisi sekwe usichazele ekuseni ukuthi imbewu ithela isithelo yakuba iphansi komhlaba moruti o itse a itshela di-fruits ha e le ka tlasa moo ngoba xa ingathanga ife ihlala iphila iyodwa le nto ethi imbewu kumele ife Tshwere peo ukuze tlamehile e shwe. ukuze ithele isithelo Gore yona e tshele ukuze iphile indaba yevangeli kuthi iphile taba e evangeli hore indaba yokuthi izwi limele liphile tlamehile le phile bazalwane into ethetha ukuthi izwi liyafa imbewu iyafa tshwereng peo ya shwa ukuze iveze isithelo gore e kgone ho tshela di-fruits ithetha ukuthi loo nto e bazalwane tsho gore taba eo until we surrender go fitlhela re the tloela Lord. go morena simnikeze umnikazi wempilo re fe monga impilo bophelo yethu bophelo ba rona asinako ukuqhubeka a endleleni re na ho tswela pele asinako bophelong ukuthela isithelo a re ka se tshele di-fruits kodwa ekuhambeni kwethu empa leetong la rena sixhomekeke re ikanne ka gore ekutheni sinikele konke ka gore nehele kuYesu tsohle Kristu. go kreste yesu Hallelujah. halleluja basilamkele sasihlanganisa a re nokholo amogetse ra Yes, ikopanya le Dina. tumelo re a re boloka liyasithwala re tshwara siliconfesse bue. izwi liphila ngokuthi siliconfesse lentswe le phela ka libe gore seliba bue. namandla Libe le liveze matla. isithelo Le ntshe di-fruits. empilweni yethu Bophelong ba impilo rena. yokukholwa bazalwane bophelo ba impilo tumelo yokuthethiswa ke bophelo ba bua impilo lentswe yokukholwa Bophelo ba impilo tumelo. yokuhamba ke ulikholwa bophela o day by dumela day letsatsi le letsatsi Hallelujah. thina halleluja singumphumela re na di ditso Wezwi. tsa lentswe uNkulunkulu xa idala umuntu ekuqalekeni modimo ha etsa motho masimolong wamdala waba ngumzimba o ongenamphefumulo mo entsha ba mmele o senang moya lithi ibhayibhile uNkulunkulu wafika wamphefumulela bibele re modimo a hemela ho yena akuba ephefumulele waba ngumzimba ophilayo ho yena ba mmele o phelang so umuntu akusindiswa okanye akudibana nezwi motho a tlhakana le lentswe wamkela izwi likaThixo wa mogela lentswe la modimo izwi likaThixo bese liyaphila lentswe la modimo le phele into yenza ukuthi amkele izwi ntho e etsang gore a mogele lentswe kungokuba kwakuvele injongo kaThixo ke gore ntho ya modimo ukuba umuntu amkhonze ke uNkulunkulu gore motho a rorise morena manje izwi xa selifikile lentswe a le fitlha inhliziyo yakho wayivumela pelo ya gago wa e dumela izwi lifike likhonekte lentswe le fitlha le tlhakane noNkulunkulu owayekhonekta kaleni modimo a le gona ngoba lithi ibhayibhile ka gobane bibele ekuqaleni wayekhona mathomong go ba le gona enguNkulunkulu a le modimo enguNkulunkulu a le athi modimo konke a kwavela re tsohle di ngaye tlhaile ka yena njengoba likhona nna ke le javela teng kuye ke tlhahile ho That is yena why ka ka hoo ashukela izwi o tlohelleng lentswe ayiconnect ndilamkele a le ka connecte ke la amogela fezekisa injongo ke fetse thato so now sowulamkela ilizwi ga likaThixo o setswa mogetse lentswe la modimo so uqala o uhambo simolola leeto noNkulunkulu le modimo uqala uhambo o lokukholwa simolola leeto la tumelo uqala uhambo lokuxhomekeka o simolola kumnikazi leeto la wakho o ikana mong wa kahle gago kahle uzibuyisela
kulo owavela uthi kuye wena ikgutlisetsa ho yena tlhaile ho yena uyazohamba ekunikeza i-direction. ke yena a tlo etelang bophelo ba If hao asisondeli kuNkulunkulu a re a dumele ho morena akunalutho ha esiyifumanayo. ona ntho e re amogelang Siyehlukana sibe ngathi azange sidalwe because asimvumanga re sisaphila. arogantse benkara re a bopiwa Into ka bana ba yethu modumela yokholwa pele ntho re na tumelo into yokuthi sibuyela ke kuye ntho re ikgutlisetsa ngoba ho savela yena kuye. ka bane re tlhaile ho So yena lelizwe lifike libe namandla, lentswe le fitlang le be le lifike matla limile, le fitla le life mile uhlanga le tle o tlhage lwasekhathini etheni. le tlhage mane ka uNkulunkulu dinene ethethiswi modimo a bua ethi lentswe masenze umntu. a ra re etse Na motho uNkulunkulu a uthi modimo umbuso wezulu o re mmuso wa lehodimo siwufanisana ro ntoni tshwantsha le utsho eng njengembewu. o re tshwana le Bazalwane, peo simbewu, re peo phuthego simbewu re peo eyatyalwa ejadilweng, okanye singumphumela le ditso wembewu eyalahlwa tsa emhlabeni latlhetsweng kwasuseka fatshe ibandla. wa Thina tlholela phuthego sasuswa rona re thotswe ngokufa ka go swa nangokuvuka. le go tsoga Hallelujah. halleluja Entambama bendizothi bisune inamandla kitlore into e na le etshone matla phansi ntho e leng ivuka fatshe seyithwele e tloga seyitshwere isithelo. Kuya di-fruit ngokuthi uyondla ngani. go ya ka gore o ifepa Izwi eng ligcina lentswe le ngezwi. bolokega ka Izwi lentswe leluswa ngomthandazo. lentswe le tshwariwa ka thapelo Kugcinwa ngamandla tumelo e bolokwa kamoyeni. ka matla Hallelujah. halleluja Hallelujah. jesus So ukholwa bazalwane okanye izwi tumelo kapa xa lentswe ndingaphuma ndimemezela ukuthi ndisindisiwe ga nka ndamkele tswa ke re ke uyesu. pholositswe ka mogetse kreste Abantu bangandibheka batho ba babone ka ukuthi nsheba ngathi andiphili ba kahle bone nkara ke tseipila because le nto kubo ka ayambulwanga, gobane yana ya le tlhaisiwa nto go kubo bona ayikabi namandla. yana e sobe le Into matla yenza ukuthi ukukholwa kube ntho namandla etsang tumelo e be ukuthi matla siqale sisakwamkela ke gore simolotse kwaphila phakathi kwethu. ya phela go rona So xa ndizothi ndamkele ga uyesu, ke tlo re ka moele abantu kreste othi wamkele batho ga ore o amogetse balindele ukubona into iphethe. ba letetse bona ntho e So tshwereng samkele Ra into amogetse engabonakali ntho e sa kodwa bonagaleng enamandla empa e na le ukwedlula izinto matla go ezibonakalayo. feta tse bonagalang Ingakho ethi umpostoli ke Pawulos ka go apostol paul a re asilangazelela izinto a re ezibonwayo lakatse ntho kodwa tse bonagalang silangazelela izinto empa re ezibonwayo. lakalatsa ntho Ngoba tse sa ezibonwayo boneng ka ba ntse sesexeshana. bonagalang ke tsa Kodwa bonakonyana ezingabonakaliyo empa tse sa bonagalang sezaphakade. ke tsa ruri Haleluya. halleluja Silukholo lunjalo. re mo dumela go le Ukholo lwethu jalo sigcine lapho tumelo re ukuthi bolokile akukho moo sezintweni gore ezibonakalayo dintho tse kodwa ngoba bonagalang ndiyakholwa empa ka ba ke a dume ke a tseba ke a tseba umhlengi wami uyaphila. motho wa ko a phela ke a Ndiyazi tseba ukuthi umlamleli gore molamleli uyaphila. wa phela Haleluya. halleluja Sitsho njalo re tsho jalo esibandla likaThixo ka buthego ya ukuthi morena ukukholwa kwethu akukho sezintweni tse ezibonakalayo kodwa bonagalang kusezintweni empa dintho tse sa into yokukholwa bonalang patego ya tumelo kukungabonakali. ke go sa bonagale Ukukholwa Tumelo. yile nto ke esingayiboni. ntho re sa e boneng Singaba nempumelelo re ka ba le tswelopele siyibone, re e bone siyiphakamise, phakamise siyikhombe. re e dumele Kodwa ukukholwa empa yile tumelo nto esinethemba ke ntho layo re tlisitse naleso mono ezokwenzeka. e tlo tlo etsalang uNkulunkulu modimo ke afuna modimo simkholwe. o batla re mo dumele IBhayibhile bibele e re ngaphandle kokukholwa ntle le tumelo akukho ukumkholisa a gona uNkulunkulu. mothabisa modimo So ukuba sifuna ukumkholisa uNkulunkulu a re batla go thabisa modimo kumele sibe libandla tlamele re be phuthego elikholwayo. e dumelang Ukukholwa bazalwane tumelo phuthego is the substance yezinto ke ntho ezingabonakaliyo ya ntho tse sa kodwa bonagaleng esithembayo. empa tse So tshepahalang ngamanye amagama ukukholwa ka mantswe a mang kuthemba. tumelo ke go So tshepa sithemba ithemba re elingadanisi. tshepile tshepo Athi e sa umbhali wamaroma kgathatseng a re ukuba apala ithemba sewulibona ha tshepo re bone akusililo. a se So thina yona sithemba rona re tshepa se okungabonwayo sa bonagaleng usibambelela kule nto re tshwarela ho yona engabonwayo e sa because bonagaleng bekungenzeka ne o ka izinto etsahala ezibonayo ntho tse sithi bonahalang sizibambile re re di sithi tshwere re sisithembile re di tshepile sisahlule di sisiphunyuke re di fete kodwa le empa yane
sigcina ngalento e re boloka ka lentswe evele kuyo. e tswileng ho yona. Izwi likaThixo Lentswe la Morena siligcina ngelizwi e le boloka ka lentswe likaThixo lavela kuye. la Modimo le Uthe tlhaeleng ho mfundisi yena. iphilile. Le nda Utheni phela, o namandla. itsele Utheni matla, yathanda. o itsele ya Sibambelele yetsa. ezwini. Re emetse Ngoba letsweng, likuthala. maobane le Siyazi taletse, re a ukuba lona tseba. liphelelwa O ra le ngamandla. felwe ke matla. Sisembusweni Re mbusong, ongasose o ka wasanyasanyiswa. seke, wa fela ke Masethemba matla. izwi. O tshepile Masikholwa. lentswe, a re dumela, Sibambelele. re tshwareletse. Thank you, Jesus. Uthi Shabahasaya. uthi umbhali wamahebhere O re yang wa asilubamba Mahebere. uvumo lwethu A lwethemba. re tshwaredise tumelo ya rena. Lungabi unakuginqiginqi. A re le sekebe le ya Kuba tshikimisiwa. lowo uthembekile Baba othembisile ngiyathembisiseni uliyalifeza idinga. uyemela lentswe So la ngamanye hawe. amagama Ka mantswe a ekukholweni mang, kwethu tumelo sesingaba ya khona ezinye izinto ingaba hona nto kodwa tse sithembe dingwe, lo othi empa re tshepile libambisiseni idinga lokholo Athe o tla ngoba fedisa mna ndithembekile tumelo, ka bona ke lungakungakungi tshepehile. ngoba uthembekile O ska dukuluka ngoba ba uyalifeza botshepe, idinga ka bana wa le emela, othembisileyo ya tshephisise. bazalwane Kuthe sithemba bo, uNkulunkulu re tshepile ofeza Modimo, amathinga ya felisa akakaze lentswe. walishiya idinga Asoka lingafezwanga duela, asafeletsa. onke amathinga Zonke ayafezwa kuye yafela hana. osalini limnonke Eka hona bonke, elisilwayo balimelwa, lenikhathele bakhathetse, lenika ukuphumula Ife ho phomola, Zanini. e tlang. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. bazalwane sikhonza uNkulunkulu Dumela Modimo, oqinisile ya tisitseng. uqinise ngezwi O lakhe eme ka lentswe uthi la ufembe hae. amathinga O re wa uthi feletsa. uyawafeza O re wa fetsa amathinga ditlhoko. atothetha A re ya kahle bua motse. ungusifungile A re yena o uthi ikane. nguthala O re yena. uthi O re ngumayentele yena. uthi ngumayindra O re ukho yena. kanti khona Today. ungumqalabeli banzi yena, athi Baba umlangeni umhlanu banzi Yes, Jesus. ola mama Hallelujah. iphathala Yes, Jesus. shalamaya Yes, Jesus. ikakhathala Yes, Jesus. iprathalayo Hallelujah. sithembeleyo nto Shalom. ukuthi othembisile Tshepile o re a tshepisitseng. uyalifeza O idinga tshepahetse. siyabonga Jesus. siyabonga kuNkulunkulu onje siyabonga uNkulunkulu othembekileyo Leboga Modimo ya tshepehileng. uNkulunkulu othi xa ithembisile Modimo ya re ha abese tshepisitse, uyafeza a be se wa e fetsa. Hallelujah. Jesus. yintoni lento eyenza izwi Ke eng e etsang lentswe? sakulamkela Ha re lo le amogela, libe namandla le be le matla. okanye mandithi Ha ke re, yintoni leyenza imbewu ke eng e ka etsang peo iphantsi komhlaba e le tlasa mobu, emnyameni botshong, ibe namandla e be le okumila matla go tswa. into enikeza amandla imbewu Ntho e fang peo matla, there is a power eyenza imbewu ukuthi go imile na le matla a etsang peo e tlhage. nokuthi isikhathi sayo Le gore xa nako ya yona ha sesifikile e fitlhi, because uNkulunkulu ke wesikhathi Modimo wa nako. noba ingaba phantsi komhlaba E ka ba tlasa mobu, imbewu ye-mustard seed e peo ya kube mustard, ngathi kuphelile o be nka re uNkulunkulu fedile. uyazi ukuthi Modimo o etsa gore isazoveza isihlahla e esikhulu sa tlo tlhaisa motlhare o mogolo. which means E tsho gore uyesu kristu is behind Kristu izinto Kristu o ezitshalwayo morago wa ntho tse jadilweng. uNkulunkulu is behind Modimo ka morago wa ntho Ilizwi. tseo. Lentswe and livalelayo e le kwallang day by day letsatsi le letsatsi. uNkulunkulu Modimo is the builder is the one okhulisayo yena golisayo. so usemva kwezinto O morago wa ntho tse ezitshaliwe tse simolotsweng. okwakhulinde Ka o letetse ukufeza go lebeletsa alithi mbe ukuthi a le tepe gore the kingdom of God mobuso wa is Modimo like you o tshwana le Fela. wena. njengesihlahla Ka esikhulu jaaka motlhare o Uthele mogolo isithelo. o tshele Hallelujah. di-fruits. Hallelujah. Thank you, Jesus. yintoni le eyenza ilizwi likaThixo Ke eng e etsang letsatsi la Modimo the more ndilidla ha ntse ke le ja? because ndithe
ilizwi ligcinwa ngelizwi Ngithe lentswe le bolokwa ka ukukholwa lentswe. sigcina ngokukholwa. Tumelo re e boloka We ka keep on tumelo. confessing Silokhu sisho into engathi simemezela. bubuthenge. Ntho ya Ungathi ka umfundisi ngenye imini O ile moruti ka sindisiwe thateng, ke mina. pholusitswe. Ndamkela uyesu Ndamukela uJesu. into endayamkela inamandla Ntho endiyamukela iyangqobela Iyafenya. into endayamkela Ntho endiyamukela. iyondinika ukuphila Ikamva bophelo. okuphakade. We keep on Barule. confessing Silokhu izwi simemezela. likathixo Lentswe into la esimisayo Modimo, ntho into eliyebisayo. yenza izwi Yona ntho lisebenze ethabisa. empilweni yethu. Ishuma bophelong ba rena. Sigcina ngezwi Re e boloka ka izwi lentswe. sicindezela ngezwi Lentswe re izwi presenta ka siphinde lentswe. sicinezele Re ngelinye boloke ka ilizwi. lentswe le lengwe. Hallelujah. Hallelujah. Bese liyaphila Bese liyaphila. empilweni zethu. Maphelong a rena. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Ndithi bazalwane, into eyenza izwi Ntho e etsang lentswe phuthego. the more silidla Ha ntse re le ja. ngathi akwenzeki into. E bang ka ra go etsagale selo. Umfundisi wakho wasifundisa Moruti o rutile tsatsi le ukuthi we lengwe. must keep on reading. Ukuthi kufanele Keep on uqhubeke reading. ufunda. Akho nto ezokubhathi kukhona la ekugcwala khona. Awuna ntho e etsalang empa ho na le mo o tla tswang Ikhona into gona. eyenzekayo kokukamoya. Ho na le se etsalang ho Once I moya. started ukuva loo nto umfundisi eyithetha, A ke simolola ho utlwa seo moruti I a se keep on bua. reading. Ke tswela pele ke Noba bala. ndazi uba La ndifundelani, ke sa tsebe ke but balela nakusasa eng. ndibuye ndinomdla Le ka wokuqhubeka moso ke na le to matla a add tswela another pele. 2 scriptures. Ho kenya tse dingwe tse Ndiphinde pedi. because le nto endiyidlayo Abang se ke se yenza jang. ndibe ne-appetite Inkenza ke yento lakatse. endisazoyifumana, Endisazoyifumana. yenza ndihlale ndifuna, Yenza ke hlale yenza ke ndihlale batla. ndicurious ukufuna uba Lakatsa ingabi uba. chapter elandelayo Ke bala izothini. chapter Siwugcina kanjalo Ibuluka ukholwa, jalo, siwugcina tumelo. kanjalo Ibuluka izwi jalo, likaNkulunkulu. lentswe la Modimo. Hallelujah. Jesus. So izwi Lentswe sakulamkela re amogetse. liyampompeka phakathi Ya kwethu, tlala ho rena. sibe ngabazalwana abagcwelizwi. Re be badumedi ba tletseng Wadwaliswa lentswe. kulula ukuthandaza, Watlala lentswe ka ho wathandazwa hlapela. kulula ukuxhumana namandla kamoyingcwele, Urapela, uthakatsa wabanjwa le ngamandla matshwaro. kamoyingcwele. Watshwarwa ke matla. Isizwe uNkulunkulu to take you to the next level sempilo. Ka ho isa level e latelang. Bazalwane, we are in the next level here. Sisebenzingeni elilandelayo. So besisithi ngo-October, November, Mhla ba-October, sibhekile November. ukuthi ndihambe Re shebe hore ke etile. sendiphi. Se ke le ho kae. BekungoJanuary, Ne ka January. beyingathi ayicade. Ne ka ra But we keep on itlhatsisa. saying, E tswela I'm pele ho moving tswa. to the next level. Ke a ho level I'm e moving to latelang. dimension. Ke dimension Lord, e take me latelang. to Ke dimension. ise uNkulunkulu mazingeni. angeke akuthathe nje. Modimo ka se uhleli. utse fela o uNkulunkulu dutse. uthatha abantu Modimo abasohambile. utse batho ba As long lakatsa. as usendleleni, Ha o le uNkulunkulu tseleng. uzokuphusha Modimo o to tla the next pusha. level. A o ise Bazalwane, tulong e let us latelang. move. Asihambe. Bazalwane, let us move. Asihambeni. Ingedluli Usikafitwa. ifilm sisale Ridlule. sibalisa ngayo Re bua ka ukuthi yona. last year Re re it ngwaga o was the next fedileng. level. Bekuyizingeni And elilandelayo. then, Bese Mojonga. kwenzakalani? hallelujah. Bazalwane, ngoba sekukhulunyiwe Asethi ubuyilwe. ukuthi we are going to the next level, Ukuthi siye okanye ezingeni indlela yethu elilandelayo. ithi next level, Otsela lena sekunyanzelekile ukuthi we must go. Batlo ikanulu ya Sekunyanzelekile bona. ukuthi we must move Itlamele re so that tsamaye. sifike kwi-next level. Hore fihlele tulong e latelang. Sekunejokhwe Ho ehleli na le ntho e dutseng. ehleli phezu kwam Dutse hodima ka. endisindayo Kimelang. ukuthi angathi Hore nkare. ndiyabambezeleka, Tshwareletsega. ithi ndishinke okungathi kuyabambezela ukuze ndikwazi ukufika ku-next level. Bazalwane, sishiya konke okungathi kuyabambezela. Senkare ya tshwarelwa. Bazalwane, kunameva Ho endleleni na le ntho kodwa tseleng. into ohlabelelayo Empa ya bina noba ngore. ndiwanyathela La ke wa gata. andiwanaki A ke wa ngoba shebe. uJesu Hobane Jesu uzopholisa amanxeba. tofaditse maqeba. If we can hold fast to this thing Uma yokuthi singabambelela. whatever endiyenzayo, Hore tse ke se is it etsang. going to take me to the next level? Kuzongisa ezingeni If elilandelayo. not, Uma leave kungeke it. ngiyakuyeka. If ayithathi kusekwelinye izinga, Ayisa uyisa itulong ikuthotsele elandelayo. emva, Iwugatela shiye bravo. mntana sekhaya. Liwe We are itlogele. moving. Re
We are moving to dimension. We are traveling with our Master. We are walking hand to hand with the King of Kings. Bazalwane sisijulile. Hey, bazalwane. Bazalwane sisijulile. Sisiphorimfonise. Because asifuni ukusala. Kabana re batla ho salela morao. Sonke bazalwane apha endlini sibheke emntwini omnye. Ka ntlong mona kaofela re shebile motho ya Sibheke motho. emntwini omnye. Re shebile ya Akakaze motho ngenye imini fela. angasithembisa abe ngathi A so ka "Ukhuthula tsatsi le leng inyawo." a re tshepisa re shiya. Mbone fika wena. Wena Mbone fika wena. bona fitla. Kuzophephuka amaphepha. Ai o tla tsamaya Usale dipampiri. isigubu. Go sale digubu mona. Singavumi bazalwane ukusala. Re se ke re a Masibambelele dumela. sesekhona. A re tshwarelle re santse. Injongo yakhe Ah, ntho ya okanye hae. injongo yomzali Ntho ya motswadi. ukukhulisa amadodana Khulisa bana. endlini yakhe Tlong ya hae. ukuba Ke hore azishiye. a tlwele yena. Hallelujah. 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 One thing ekumele si-adopte mfundisi Bhamuza, Ntho e tlamehile re itshwarelle ho we have to yona. adopt the spirit of the Ko Father. fanele sithathe umoya kababa. Singabi nomoya obudodana. Re ska ba le moya o Because latlhana. indodana yeza ngendaba yokuthi ndicela Mora o tlile ka okungokwami. ka re ke But gopela if se leng sizozabuye sa ka. si-submissive, Ha re tlotlane re ikokobetsa. sihambile, Re ile. sihambile. Re ile. Ayikho into edlula to honor Ha hona ntho e fetang ho umuntu hlompha. obekiwe phambi kwakho. Motho ya beilweng pela Otherwise, hao. Ka tsa- Ukhulu utsheka ubheka le. wena o kgolela o Awufani shebe kwa. nalo muntu okukhulisayo Ha o because tshwane le you motho a don't kgodisa honor. ka hobane ha o hlomphe. Andazi ndifike njani apha. Hayi, moruti re fihlile ma. Because indaba ingembewu. Taba e ka peo. Hallelujah. Hallelujah. So imbewu ithi yakufika ngaphakathi kum. Peo re fihla ha Igcwale. rona, e tlale. Kunamandla angaphakathi Ho na kwami. le matla a leng ha rona. Kunamandla agcwele Ho na le phakathi matla a kwami. tletseng ha rona. Amandla aphushiswi Matla a ukuthi libe tsamaisanetse. namandla over my life. Hore le be le matla hodima maphelo ba ka. Kunamandla, Ho the na le supernatural matla. power. Amandla a makhulu Bathi the kaNkulunkulu. dunamis power Athi amandla is within amangalisayo. me. O Masiya- Bazalwane, we are carrying a Sithwele dunamis power amandla that is able omangaliso lawo to sustain us. okusimisa. Lisigcinele nezwi Re bolokele liphile kuthi. letho le phele ho rena. Bazalwane, siphethe into enamandla. Re tshwere ntho e matla. Inamandla ngaphezu E na le kwamandla. matla ho feta matla. Amandla aziwayo. Matla a tsebiwang. Kodwa kunamandla Empa ho na le matla angaphezu kwawo. a ka hodima We wona. carry Sithwele a dunamis power. amandla Amandla omangaliso. asampulayo. Matla a Amandla makatsang. aphushulusayo. Matla a Amandla phahamisang. afuna ukuvela. Matla a batlang ho Amandla hlaha. asihabisayo. Matla a Amandla phodisang. angavumi Matla a sa sihlale dumeng phansi. re dulele fatshe. Sithwele into enzima. Re tshwere ntho e matla. We've got the supernatural power. Sinamandla Inside of omangaliso us. phakathi Into kwethu. edingekayo, we need to Ethokala. push forward Kufanele so that sizobona the power isise endleleni. Utisele We need to sibone push. amandla. We need to push. Rekhatelle. We need to push. Rekhatelle. Whatever oyenzayo So siyenzang. ezokufikisa okanye Etlofikisa. ezokusondeza okanye Etlo-activate-sang. ezokukhulisa. O You need to etlogodisang. push. Tlamehile o You need to pushe. push forward. Pushela ka Ngavuma pele ukubuyela emva hore o kgutlele morao. ngoba wena uthwele amandla. Ka hobane wena o turwe le Angaphezulu matla a amandla. ka hodima matla. Bandlali kaThixo, Phuthego ya morena bendizotsho kanjalo. ne ke tlo tjho jwalo Namhlanje kajeno. ntambama. Kajeno mathapama. Yini le Ke eng eno esizayo e thusang uma sesamkele ha re amogetse ilizwi lentswe? likaThixo? Sithelo zini ezi ekumele sibonakale ngazo okanye kumele sivele kuthi? E tlamehile re tlhaelle ka yona If we move, ha re if we tsamaya. move, if we move, if we move, bazalwane, ngezwi Ha re likaNkulunkulu tsamaya ka lentswe la morena. kunesithelo ekumele sivele. Ho na le dintho e tlamehile di tlhage. Not isithelo nje E seng esikamoya. di-fruit tsa semoya fela. Isithelo ezibonisa ukuthi nangu Mrs. B siyamazi usukaphi. Empa di-fruit tse tlhahisang re mmone o tswa kae. Namhlanje ungumfundisi. Kajeno ke moruti. uNkulunkulu is building something. Moruti Modimo o na le a For the sa fact gang. yokuthi kwakhulunywa. Ka lebaka la hore o builwe. Namhlanje you are Pastor Wa riwa Barusa. jeno o moruti. There is a favor ehle Modimo bazalwane. ha o theole mahodimong. Kunesimangaliso Ho na le esikhathi semaka. impilo yakho. Esikhathile mpilo Okwakho yakho. kunitha ukuthi to walk to the level. E tlo batlang o Uhambe ya tulong. ngokwezwi. O tsamaye ka Uhambe lentswe. kuvela isithelo. O tsamaye o tlhage di-fruits. So
ke ka hong kuthiwa ke ithi yakukhula e re ya gola imbewu peo iveze amagada e tlhaise di-root bese branches, kuvela e amagatsha tlhaise le di-leaves. bese intaka ziyafika zakhe Go isidleke tlhaga dinyonyana di agele ho sifike yona futhi esidlekeni kube di nomthunzi agele moo le be morithi so sibizelwe entweni yokuthi re bile ditwentshweng ya Bazalwane. gore phuthego makuvela isithelo a go tlhaga di-fruits masidleke a kubantu re jage go abantu batho mabasondele batho kuthi. a ba atumele ho abantu rena mabathole ukuthula batho a ba thole babesondela tulo kuthi a ba tlhaela ho abantu rena mabathole ukuphumla batho a ba thole go abantu phomola mabafumane ithemba batho a ba amogele tshepo abekusondela kuthi a ba atumela ngoba ho rena sikhulile ka bane re sase godile saba namagada ra ba le Naba di-branches bafikile ke ba ba fitlhile sebezokhosela ba tlo ikana ka bazodla motlase isithelo ba tlo ja di-fruits se-mustard seed tsa peo eo umthi omkhulu morito elithi mogolo ibhayibhile bibele e uthi re xa o sowukhulile rasetse o ube mkhulu godile kunazo o be zonke mogolo o fete izihlahla tsohle ezisegadini metlhare re sosile nkakateneng ukholo olunjalo re na le ukuthi tumele kumele jalo kubonakale gore tlamele o ukuthi bonagale ngithwele gore ke isithelo rwele di-fruits kunamagatsha go na le di-branches abonakalayo ba kunento bonagalang engiyifunayo go na le ntho ba e nomnye khona tlhokang ayifunayo kum e tlhokala nomnye gona khona ayifunayo go na le ntho e batlang go nna mhlawumbe mfundisi isihlahla singangaboni ukuthi sinamagatsha angakanani mohlomong moriti o ka se ipone o nna le but di-branches iintshaka tse zona kana. ziyazi xa zisondela ukuthi empa dinyonyana di a Zohlala kwelaa tseba gatsha. ke tlo dula o sizokhona yane ukwakha ke tlo thola sizokhona wa ukufumana ke tlo umthunzi thola moriti simele sibe ngabazalwana e abanjalo tlamele di be badumedi ba benzotsho jwalo kanjalo le ke bazalwane tlotsho jwalo mathapama thank you jesus entangoma Hallelujah. namhlanje ukuthi le nto yokuthi E ke ayidinga tlotso- amandla ethu ntho e nngwe rena e we've tlhoke got maatla a lena. supernatural Go power na le maatla a egathele makatsang nto a re Enga- shebileng do you know bazalwane ukuthi kunento egathele nto elapha kum wa tseba go na le ntho e kgatile ntho e leng go ndithi xa wena ndizicingela ntino ndithi usathane uyalwa ke re ga ke itagana ke re but diabolo kuya se wa ngokuthi lwana ndavuma eba go ya nkare ke dumetse ndabambelela kwisivumo ke sam a tshwarela o tumelo so noba yaka izimo zingafika la maemo a ka sifika fitlha sendabethelwa di kanye fitlha naye setse ke bethetswe izimo le zifika yena sendabethelwa boemo bo kanye fitlha setse nokrestu ke bethetswe le izimo kreste zifika sendabona impetla sentse I ke bodile surrender ke latlhetse esimeni boemong ndithi ukhona umhleli wam keruteng ya mmuba Uyaphila. wa phela Mfundisi woza ngaphambili. morutatle ka pele thank you jesus simeni ngeenyawo bazalwane siyathandaza re emele ka maoto re a funa omunye rapela nomunye o ayithandazele mongwe le o mongwe a e rapelle lithizwe elivula umvangeli le re lentswe le butsweng uthi ujesu umbuso kankulunkulu singawufanisa jesu re nani mmuso wa modimo re ka o tshwantsha le uthi eng? ufana nenhlavu O re yesinaphi tshwantsha le peo ya athi it's the mastadi. smallest a re ke nyana athi kodwa mayiseze ha e yatshala setse ya Hey, le nto jalwa evangeli ibonakala ngathi Kodwa ayinto engenamsebenzi ibonakala ngathi it does ayinamsula. not make sense Kara yenza bonakala ngathi into ingenelo. encane Ibonakala ngathi kodwa into inika encane. ithuba empilweni Empa yakho ife mnyetla hayi basani the word of god Lentswe la sometimes Modimo. kuba ngathi aliwenzi Kanoko umqondo tshadino bangara kodwa di nje azikelelo. mawungalinika ithuba enhliziyweni Awungayifa mnyetla malike pelo. laphuma Ayinatswa. lithi uba umthi omkhulu kunawo wonke sibizelwe entweni ephilayo sibizelwe entweni enamandla kodwa idinga ukuthi itshalwe and allow it to grow allow it to grow uthi umvangelizwi ligcina ngelinye izwi the more you receive the word the more you need the word ibonakala ngathi ayikho le nto yokuhlala kula makhazi angaka because the kingdom of heaven is like a mustard seed. I want us to pray ukuthi uNkulunkulu may I see fruit khulekela patience while the seed is still hidden ngakaveli phezu komhlabathi may I be found endaweni efanele vula umlomo wakho uthandaze uthi uNkulunkulu mangasuki kwiposition until the branches come out until the leaves sprout until the fruit begin to feed open your mouth uthandaze baba siyathandaza siyabonga izwi lakho uNkulunkulu elehlisiwe namhlanje entambama uNkulunkulu wethu onamandla siyathandaza ligcineke enhlizweni yethu
uNkulunkulu wethu onomusa onke, sithandazela umusa wokugcina izwi lakho lize livele. Baba wethu onamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Impela umbuso wakho njengenhlamvu yesinaphu, yena encane kunazo zonke, kodwa mayisikhulile iba umuthi omkhulu kunawo wonke. Baba siyathandaza, sithandazela uNkulunkulu wethu ongcwele umusa wokuhlala silinde uNkulunkulu ukusebenza kwakho. As you are working enhlizweni zethu, as you are working uNkulunkulu empilweni zethu, as you are working the word in our hearts, as you are working the seed in our lives, Baba siyathandaza, masitholakale uNkulunkulu silindile. Baba siyathandaza uNkulunkulu egameni likaJesu. Work, oh God, lisebenziswe enhlizweni zethu, lisebenziswe enhlizweni zethu, lisebenziswe enhlizweni zethu, lisebenziswe enhlizweni zethu, lisebenze uNkulunkulu. Oyamasikeya, sibongile uNkulunkulu wethu. Impilo yethu makube indawo yabantu ukuthi bakhosele kuyo. May our life, uNkulunkulu, produce fruit that men come and find. Sithandaza uNkulunkulu. Oh yeah, shakabayanda labasaya. Sibongile ke uNkulunkulu wethu. Sinika udumo uNkulunkulu. Sinika udumo uNkulunkulu. Work the seed in us, oh God. Work the seed in us, oh God. Angabi neyodwa imbewu yezwe elitshaliwe namhlanje that the enemy will steal. Mayithola indawo uNkulunkulu enhlizweni zethu. Mayithola indawo uNkulunkulu in our hearts. Work seed. Work the seed, oh God. Work the seed. Work the seed. Work the seed. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibongile ke uNkulunkulu wethu ukukhuluma kwakho ntambama. Siyalamukela uNkulunkulu izwi lakho ngokukholwa. Baba wethu onamandla onke, masingabe umhlabathi oqinileyo, masingabe umhlabathi uNkulunkulu ematsheni, masingabe umhlabathi among stones. But Father, we pray, oh God, may we see fruit. Psalm 30, Psalm 60, Psalm 100. Sibongile ke uNkulunkulu wethu. Sikunika udumo ke manje. Egama lika Jesu Christ. Can we honor the Lord ngezandla for this word? What a powerful word. Can we honor the Lord ukuthi wasithanda kangaka emakhazeni? Wasithanda kangaka emakhazeni? Can we honor the Lord? What a word, what a word. Such a powerful word, bazalwane. Namandla. Lento esikuyo yona ibonakala inyathelo. Kanti kuyona iyanyenyefatwa. Make sure